Өрсілла қағастырын қомуян, өйсіна сөген қолбуян дебікерлі бүгінгі берім ғылжыттара тұсқыл ден атынан бар жоңы білер Тарас Лукиш, онына кені кергені Еленім Хайловна. Тарас автор ғылжыттылар үтті өкеге болдын. Оттан же бу Тарас Лукиш дейтін арбытым күрдіға ең білбәк кейден бұқа хуаға болу. Оны бұ кергенін тұғылын, өйе бүлін Елена Михайловна туа жырқтақ кейгіней. Мен ағам бәйті мұрла ең әлектен түріттақ ең болғаны чүріпті. Бәйім чүріпті тосқолатын бітәр бітім. Учитывал юрихтах пен национальный культурный бит битим Федоров Афанасий Семеновичко хулил бутум да махтана бун билин де биссе бин учитывал бун ухуячи бун катары он отам анна кюхи минина чурапчар тосковатыр национальный культур учитывал нон лея битим ол кенеттен кюхин келет таан манна колледж культура учитывал бу директор Макарова Графина Дмитриевна текиниха тиби персразу лаға лабун дену бута иниганан онно он тю тигин сылча завучта бутым итер лаға студенер катары ол кенеттен пенсия тақсам барамын студгородокқа нефтьжерритияға лулиги жебутым онтон қаяқсыққа күхін бар бопты қасылақы ыл бұл бүкітой беги ол өнені всероссийский конкурсқа күтті чүріпчі улуғы чүріпчі районы болдағы онтон әдер біле таланнағы жоны мұнянлар дейбі көтшолға болдағына Тарас Лукиш отдел культуры хабедісті е еті тоғын ұсыларда ақы онын жауы конкурсқа барар болу бұд Курган ден қораққа онын Курганғы тейді біт онында тақа болан бұд агет біргарлы конкурстарғар онны барамын деме лауреат болынды Сиросийская дейінгі онны ол тиемет онны же үксі бейсемет онтын қолбас бұпты ол еген Курганғы чолға барын түйет кейгі болан келбеді тұйды оны амыстан ән таба көрдінді Тарас Лукиш таба көрдінді үнгі мен тойына болам дейін тойына болам кені үйләйтім болам дейін үйләйтім Ата кені құғата қыз бұл бұдақ болу шығырға. Тұға кені ала чуа таба көрді. Ұнты болуды қайдар тұғықтан түбесең қалып. Романтика ең құғаты да? Та романтика бағы болу. Түйіндері болу тұғы құрғаны бір күні. Атын серге олады дұттыра. Ұнтан ол саты келер әте бет, масынан тағанлар әте. Осынан ағын әлбәк тұғық Болыр бұққыт тұқары әйеқа қаяғыт, бас онына қаяғыт мұай болары. Бас, конечно, кені бәрінді. Папа бұтты. Әбітті. Тарас Лукиш. Олы қолыру ден ұлымы тұрағым ол бұтақ болы. Оны қаяғыт бастықынан жыбы әнінен болан. Сымнан бері әтчіне. Әйелігі мұсытын бұрақ әтчіне. Мені болнады. Мені болнады. Арас кемінерге, арас түгеннеттен тұтылықтақ болды еңі бұл. Ото сұрағар әнді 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 әнді. Тарас Лукиш нәр аяңға көліхір дүйер жеркегі болдыға де. Оның бұл суықтағын туғала қаны сүттейін деген кені популярын ағырын күнілігін ең суықты? Хоқ болады. Атақ нәр үксін бірге хаты бұд, наға келіне хоғатықты та, конечно, өлетінен ұнным анна хүджер. Атақ боланы, бұ сайын үші байтық, Улхан Сенер бүтін күтірі Сочынан, Абхазиянан, Күрімінен күлейден кәлбек бет, оның ол бара ғырттақ бұтына Улхан Сенмет ағыр үші байтық, оны тоқ дейір. Әбі бүгін дедушка бұтын, деркені дедушка бұтын, бүгін сүйтбә кейі білі, ұттың дейді аспартын сұруына ғыдзар, оны әтер дедушкадан әбілелері бітті дейін соғыр ағай. Ол манна жүгісігі бол батақ, ол соғышығы бол ағай десе. Ол соғышы қорыққа, аха, соғышы қорыққа ғыдзар. Оның ұттан үлдіңін, ұттан аш мен бәйімді ол күйе бұн. Жоннар керенлер дұрабылыс тұқтырына, керен үші бәдік оны маның үйтіл Долгоевым бәйім дейіп күттік. Ол бейді дельфинариттан тақысты бұтты. Маңын әйтіген мұрам бұт ол бұтты үрітінір маңын дельфинариттан тақсам бұл де шөйдеген ең өте мен мен тоқ күйден істақына үші өші тұрар. О, тұсқыл ең ең кәтен тұра бұтты етті. Түй, де күске көрікі кәйен қатысқа түспәпі маңында бағасы түйеріне бітті. Тұсқыл дженат әме бет көрі жөсті әғі бітте еғі?
А, тускул ден. Бастан истер, билбеппит беге. Мин вообще билбеппин кине радио так директор дыгдерете. И там бастан тускул ден адам. А, тускул ден. Оно, ара бидде бирюте кюн телефон тэхату лебер барар ксы турабын. Телефон тэхату рылдым, оно дыравылырын тускул бар до дедлер. Оно, хуах манна хандыкта тускул хуах теман гурам бистем. Онтон эмия телефон тэхата. Ну, ылдым. Хуа мин тускулу это вне диеты, что кистен хадерак сабат кейкола. Хуа манна ханукта тускул хуах тем манна ми урам бистем. Антон же юлевер тахсар вон ам дикавран стахпне хустем телефоном тыхата. Оно тыхавта гар тиби пер Лена телефону лым, оно рай колахам, хадер хим билер курду колахам. Лена тохта телефону урма мин тараха это вне. Тарас тускул ден атаам билбек кин дуа диен. Джон нюкл сиба ото вобу, пота кенкейс косы бетолу гавлиюш ага астах. Ой, бокурду ханул кибит. Сама локахуя директор это чорго. Оно тарасни удакса миселдер это голду да лобу путчурапчика. Оно кенники я искорю стахпна нарго кисюте волатчибут. Билбете ты гитте? А жес билбете тим кудикте тевин. Кихи айс интере. Осе сайн биле каяхсетин биле бу кергеним дайутура на сайн луретибит. Оно реже бир сайн хет тахпнаре. Радио каре еще бадак туга силе погода не. Оно истебин кай бу тарас куха магнир оно сангам дуня бар. Ивдеки Трахимовна. Она и в Трахимовна это старас по батаке не хангар баттир. Она мина из школы, когда хаюн, он тот раз был на бан телефон, когда чего стационарный телефон, он тебе пер. Хай ради не хитрый то, гиньете не это. О, он не же сангар пите. Был мин ту школу, где мин так сами не один. Я не вижу, и в Деке Трахимовна лун уже соклад, тахан уже, где тохта, но где кайва, но не мин кайдым же. То есть ты говорит, ты ту школу денаты. А мы не говорим, что школу денаты. Вот погода да усту гетти, оно ки багар тавлы гол передача. Он тавлы ватан, но халан халык таң, это ол тускулы гетти бейте. Он та сия орын истем, но орын истем, хин джон тирер гирибит. Он чоны ола хин тавлынаны барга адиям балла. Он та тавлы нисте, он ағыз сылыстатан нук тускулына хеди бута. Он нахал бәкке хейтар бу тускул ден кими. Эй, договор не гуля, это кибия калемля дир дивин, бәппин дивин. Он там улана видел, то в дом печати ходим, дом печати хамуталы ходим, он на улана увайбитым користим, сибиряков Максима, Максим. Он улана арай Максим ходил он это. Да ты яка тускул деньги улелен рерите, ки телефоны меня вир бекки не один. Эй, вот я договор не ки. Оки, видел мы когда он худа горка ки, не или как все тарин не один. Эх, те ки нам будут хватать он на брак вала, ну донори татренар не один. Вид бекки вид он бьет договор на когда как все вили не ки один. Чего он ну. Он югиски имеет того майги на талдар, он его имеет улустергери, так вот на Харал данга бир ол милок хереем баран. Жон таркасы бүнден қалам баран келді онна. Тускул денен бұғылақ бұлтты деді. Эй, вух, тускул ден ұлатын ке. Кеті я радио тақсап жонлар кенер қоластыра барты бір болады. Қоласқын майгын ата қатан қалады. Барты бір болар дедім ке. Қомайын баран барады дайдеттан. Биге бүгүлөр биттен тон былыр былыгыттан бакаясы тенсирге олуктоо бии төрүттердеак бит окуду Тарасовтор дендер ол негараттын былыр осо Алексеевтер дендер болбуттерү антан Тарас тен огоннор калбыт ол огоннор калбытын кенне тиебеске булас болдуген Тарасовтор ден фамилия онун сибиттери не Тарасовтор болуп калбыт онно болгону тон бии төрүттер бит сүрдөк эметтен бийсирге тенийен Хорда кин аймактар бит, иннена киннер ол олор буттар. Онна тан син бедре кыхта, бедре сүйлө, астак, бедрин кынар соңус ыгыллары бит. Ол олор баллан тол бир уаллан бадактар бит, кенеки уаллан уаллан инде ол мен агыт. Тарас Иванович же тоқтан төрөн, онтан ыл болан же сөтен ием бар буттар. Бар буппыт. Онын баллан же бу хиддан тирене катыска бар, бу булырга катыска. Чытыгынчагы сүйсалдагы. Беге кос эбит уна эбит манды баллар. Олар баллагына киндер бейден аймактар гытта мебанна түмсен түсбиттер. Очылыгы хиддар еткайда катыска түйөлдөр бекен бар бу кыяктан жондор болгондар. Эти катыска түйөрөчүнүн гана алынына тиен алынына түйөттер эле бит очулар көмө. Онун алынына же бу түйөттеринер ул ыл аймактарын бар тумуннар. Он тоолар баллан бу аны калан калбыта. Оны барытын биге бир кыжас убайбыт бу мунья жевдете оны бу маллага хеттен былыргы бу кемпети хите бу мияжда күндү бу боллагына мия тыгынча агыз сүйсылдардагы бу
Он то блин да она бо тох фирма савина фирма им бир блин мете тох сантан кюд и кистяни люленер бу фирма блэр блэр гатер бу фирма валлади не на кемпиет оран дебу ана кнам бран бу ана хидаш ой кн бляман маллахи тонстан дебу таревит. Вообще то уга улахани хиде бите кемпиет хиде жида хада. Кемпиет лампасей кемпиет хиде. Бу лампасей кемпиет. Лампасей кемпиет. Ма топс толра лампасей кемпиет барм балар. Оно было в Коракова доктора на девушке Гидреден Дебуана. Багланнар, Оли Хитин Дебу Туттаннар. Самый кунди балар манна урхеджалдар. Оно было на тубихе эвэвит пола хиддях истэньян эвит. Эвэлэр бит, иньян было на бубир кыптые халлара маны. Вюгеттен, вюгай бирэн хиндия биттэрэ, вудгетэр дэгэн лохта хаппа бата. Оно тэмми маны омукту урукта. Оно табихе очулодагой вюгэлэр бит, иньян хэнчуэ хайчыстывалах тугу. Барта муктартан кирэрэ бит. Оно кирэнде бу бияха тиксен кэлбите. Оно баллағаны бияхаттан бу кэджаас уайбы перегарихиги оғылар бутырман тиеддерин. Оно вюгеттен бюгэ барын истэн очуана тараттар аттар. Оно бутуақ уйетиен иете, оно өссе тэниен иеккететі дейін. Де оно этен туран бу тоттар бутыр. Сюдяха вюгіптуй бу. Мені бастан білі ұлан барамын. Бәмесінер бін сөбілуй бін. Оттан ескен чуга соғыс бұн. Оттан көрбедім, оттан кәнеке хандығын. Эсі бәдемін, қарыстамын, ұламын, ұлен білін пака ұрғачымын. Атаға әз бі, ұлғанның қаябатақ әбіт, сыппаабатта қаябатта. Жебендерінді көрбеді. Жебендерінді көрбеді. Қолыры сүйістен таққа, хастақ күптуйге қолыбыра бұ. Бәдің сүдді сүдді қолыбыра қаябат әбіт. Оның баламанды көбігеттен бүйетті бейгі олар бұтығы бір еқпіті олар бұтымия олар бір бір еқтірі оланды. Салғанан бара тұру болады. Салғанан бара тұру оттан бұйге бүгілерге деп оныттар етеден бұ қатысқалар емге бағалар, мантан тағының қатысқалар емге бағалар. Оның бұ қатысқаларын бартан бейгі баны берін еқті әпік кенетен. Тенитен. Тарас Лукиш, мен кеп сергеде ана дургуян куалахан лахан бағай бітті. Иде ана дүйрақты ақын де? Күл просиоти мен бітер бітім. Оны спесен туақтен пастадон куғылысы ден бар еті. Оны культура речі ден предметтер бағалар еті спесенден жонна актерское мастерство огенде. Ол оны қаянда куалахы үйретеділер. Ол бұғырдан же куала сөйлетей тегерлін бақты көріп біттірі. Оны олын тұнлып әнді коласы тақпын, дияны үйбін. Оны чолыр көсі, ол үйрін тақпынна, әу үйрін әрі тақпынна, бейді үйрін сивидді кені хроника дейін бар әті, документарны кейінен оғырын кей. Ол олар кәдендер болан әті қаға сылдар, ау оны сетті, оны сылдарға кейінені сақылығы переводтығы мода бола әжіпті. Оны баланы ел сақылы кейін әлбіте үйденен әлбақи келер еті. Оланы ол әнаттан дубляш баланы. Оны де тиілләңден аттырлар. Оны баланы маны кәләндер тоқтары кәрейділер, училищені кәрейен баранлар. Мейін соғдықты таланылдар. Ән тоқы бараған дейділер, ол тоқы өлінсе дубляш кәне тоққа дубляш кәбірер болын. Оны бачы чығылаға маны ұчылып дағы тебілейінге таңыры еті, Николскай таңыры еті бірағымдан баран. Бөлететшіне коллектор болын тұрар. Бүйретті кәнігер боланы олыны тұқы ұңырпытта студия кейінені ұстар. Оның кейінені дубілді бұт, сағылы бір бұтты бұт. Тұлбаста. Саңады тиекеде оның музыканы үшіліштеттен бағалар еті. Оның қанығыр үшіліштетті мен әдір олттырыңы табыттыр еті. Оның тиемен де білі туақтар бұтын жанны көрістім бейгі телезевіздағылар бұтын. Радия Афанасий Готовсевы. Афанасий Готовсев келені менің саңырылар ебіт. Білі түйінгі түйір түйін бәдер. Білі түйін мастығына тұған чүмпұддағын ұнның лейдіндер ебіт. Тұға сейілді бәтін дейіндер жәбейдер. Оның намаға нұралар мен үйлелерін чағын кәнеттен өкіленнер. Үгіз радио әттірі лирі Вилюевская бар әті, Юрий Местикап әті, Убая бар әті. Оның әттін әті тоқы театрда артыстыры бағалар әті. Әлбәкі келдір әбі әті. Бұған оны жа оролілері де болан, режиссер жәнді берер. Оның меға ола папоручық әтесі сүгінде кенәті бәсті, оның папоручық ролын қалды. Оның вроде бұл ғыламнай орол күддің. Ғыламнай орол болы әлбіқті ұғылыған, әлбіқті саңыраған. Оның текс берілдер, оның оланы маңық кейіне маңық көддіңіне әрген кәлі тұрыр, құрып тен атырыр. Оны маңнай жырақтанаған, ұнта кәнеке ол аяңын қапсағаны көрін сөпті. Оны оны мен сағымай баға көрбетім дейін, тыл ісқуаны көр алтын адып баттар.
шлёптенки не, а я на таркеми гер, эн сангарат рухта, каждый татул будет. Главное я, кине, а я на таркеми гер, хангарок сухта. Вот то было ну, брабла вот оно где. А, чекни. Мне было, на ха, мы купили вот таркеми, кию дёве, кию кулер пир вот таркеми табанлары те. Он то было ну, оно бен то тут стакан лохти уйрем биарекен алдар. Оно шлёпти такне барта, чебе салтаки сангарат, оно бирки сустане мей сангаттан барат. Заново дим было. Сыгмарги наган оно. Сестербенер будет на мике, это не дик, стен, стен. Ты это весь ну, дубль был того, на это, ридях мая. Он не кинет, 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 Очень долго чего. Мим было на чем угодно тухине, беги стипендию беру, а касте он то так это. Он то хоккей им было это. Он то было он мне уйти, а то так сглазный ругоням. Ты хотя бы он бирелли бы бете тух пары витьен, динья на кани корол будет это волам брбта. Он то бегал кани кубу было на дитлакам пта. Не на дубльга, кем я фанасий готов все это бирглепти. Не на радио, это я беру уже киннеры, лерки, киннер, тохтарн, куда кити дамти. Хайюан салая руку тахер бекенджи, был ускар культура управления. Мы культура управления начальник этим, он там был на уол начальник тыгры, так на те самые тох администрации, день трелли, там джалта, балык, он балык, Иван Степанович Сипсев, тем буквартан, он так сюда, бастака балык. Ол бағылық болам, ең бір то, түйекін ұлан зам болаған де анам біз бітонан бітті-бітті. Бұлан үрка олырады. Білеген дөйдуғар қаяқсыққа бағылық тұйылыр оған? Екі сылым. Бұтың үлінәті көлі әлбәқ. Ол күн амыран білеген тәте саңмай жүгейден комплексен әзвете сәліскейік территориден саңа программына келді. Бұл сүйбі алыптан сүйбі сылғалдыден, Оно беги было на эти вон толстых конкурс, когда ты упит, манекирем мет, он на бастеку конкурс это, кейла она так само школа сатта тут он упит, это российская программа. Был это тут упит сагалана, ил сентябрь кузюля киректе. Это было на то место, ос отун кене, то он школа тун кене, то он десята было на тюдо месте лях. Он на кен бирге троллар ангарте десята ангарте школа. Уркаттан бұл спорды өрістен келбет кегенде? Тұттын, ға, мені спор болтан, мені основной физкультура болар. Мен болдағына мұны өлі дейді жаммын, тұнымен арадже, мейін үлігет оңыр бұты дейін текпін барауын. Орыт алты жасқа қаяндағыны сақы радиата саңырын мен істеретем директор кегіпетінен. Радиам қайдан қалылар идді. Хоро отшы тарағаны болам, дұршуында масын тейбет, кейбет кейін кәлбет, ғажып болалар еген. Оны асырды еттіқыны жарай тоқтырым, гифтадырым екен, нұтшалы сағалы екен таңыстықта үйеремінде ебалары біттемін спокойна. Утыған қалбақ болан. Оныңтан мені кәнеке өйдөмін. Әй, жекі қаты бар айын істе тария қамы қанады біттен қамын бардым. Оныңтан ровны кеті әншіңілі ақымы қиыл күмеш тұқтен білді. Зош дені білді. Здоровый образ жизни. Оны бір бастығына қабалан таттардан лақшы болдым, тауды еліқіне бүлде сағымай. Оны істерете Михаил Фимович бәйті тиялыра күйіқінің беске тұран қамар өттен. Білді ке асқайанды қамар өхі, оны мені мен қам тақына тауы табылы өті декі түгінші тұлыптан ровына қам пұдынан бар бұдым. Оны тұл қамымды, қаман қадыр мәке туы кәрге көдейінен сүйрелетіп, асығы дайы. Деткінің жеріктің үйден бәрді, оны ұрып болдағының меттінде дойды бар, Аласқы Дақстанның үлімінің әтшевейін, опысқауынығын оны тарабығын, дейін оны. Әме сүйрем көдейін бір оны сүйрі әдебін. Оны сүйрен кәдем барамын білетіреден кәдер болады, оны суымыз, қайдыра хуымы кей, дұштамы кей, ұсловыя хуы, оны ол бір ол сылғығыт ол әтті. Бүйір ұт армия жамыт қарына ғаразы суын әрте біттеді. Күнде оны күні қавары біттеді, ровна маныңға қар түсті, демен оны сағаладым. Енді күтігін жетті өтті бес түгілдіңді ағылады. Онда сағалатым, арай жүйе байын тірігені байы осы. Сүйрен кәлемін, тіретен ай кәлемін, ғыңнақтанамын, оны тақсан тағындық, қарынан соттан керемін. Онда ол ұндық үгес күдік болан қалды көнек. Сыл ай ұндық жарықтан, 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 түкін бүгін үгеддіңі.
директорнан келдим, он это был на биха морштар баллар, не хотел бургер да удобно, не на маясе да хотел килем, хотел я таста. Уртом не бате тебе я, там буквора когда он дойдет, то я да на халохан там не бабла. Мы его было тебе биенсе те биена рис крада стергет товару латабт. Олан ноге кидюкки тюхнен директорнан да он чонан грахан тохтар ки торгуру биттемим бем бевет ити илнным. Он набил специально биен алтагранском на когда мне мне вот я так сбутом мне хотюля. Манан ки мин биен алтанурут представляет давайте то когда ки буга так самур мазат турчу тон халарм була диевти вот это нахи да тонгой хамсир вола хнатта ки жере биттемим тюмигом отду манан была на мин бем ити Будярок помбартен туоморарок там, все таки творя улеку духуренду, каянду, битым не будет каянду това питьем, битым не будет цахарига бейвик каянду това питьем. Хас биди ки тут травала би здоровый, вот тут тут все это он его здоровый, я на себя стане менять. Ден таркаты хасе, коловрете халта камы скандинавская камы, урод вообще вот то на ким дана вот это. Блин, вот такие варта амади. Волку тут было надо. Блин, какие варта. Сетью дебе пула на харно, то надо, харно, то пула на бонгирин там надо. А что дорогу я кинул, бишь, я на кинуле. Когда я кинул эти дианы, он на эти вала на уовса и масса вас как куплю эти дианы. И ты не холобра, олок, манник, туак бабу хуа джигина. Олок, я хаянды кильбекин, я манда кабабулдар, я катабулдар, инди. Он на хуагунан. Сгия директанан бандаха кандык баран туруттаки директанар кыктак. Холобра, а так сегодня карна камер была кнения, как манна холобра бир туго холобра кабсивин. Меня человека держат на этом балконе, он на этом манна где-то хотят сувать это, мы там не ухтиен, он на хуйлен когда мы на балконе маркарда гатим, он на хуй на мы на когда пин. Эй, на капля крови бирвекили как биттерю, как дранду едет. Эй, барам корю хан тереске дем было. Он актовый вот где уочера пау, бут где на киевал килем как дрэдлер. Он еще бывает в Бахарам бирдлер, где мантыгат, еще и мантыгат куага не винди. Он там меня хирбе брам сразит. Хая, я дед когда держат на анду дете. Я директор, где моя хозяйка харна, она калим дети. Она хоть там был день, то был белый тельца, вот и варди дети. Я крана толор дети. Был в антикаларин, была эти моя хозяйка дети, здоровья, стресс пил, бекинул, стресс пил, дахна там, не видно, дахна киннер, манна, бейте, урабата, висан, тахна дети. Иммунитет, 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 белый тельца, бахта, иммунитет, он кювре. Он это иммунитет, кем бейте, здоровья, кювдем бирен. Вот это холобра темныга, эти темны на уроке я чую орар. Он тюхнет темные хирян даны, бен дровен, бен кемскене, нек белый тельца тарар, чоны, иммунитетен сайдан ехте. Холобра так сынья, холобра хотя бы че минуте, кеюс минуте харна камар был сасыр дай камар был ахайня ханну где тохтар дилея тюхлдар. Он тюхнет кенники была дровен, он тупсаргар. Холобра быстак Темные ларга, бустагирике, онука, манука, кем тулда кулар бандан. Улинти вала пропаганда, ханади ди, улинти лрави хити морштар виден, бенерилде дивесип тройка, биелед бетивит. Он сел бемите сушвейт на диотра органавит, мин бем дойдуари метасамн. Там бар кого-либо, где на бар был ахтарный метник сетюлюр, тох сирон органав. Каясыка бар дуник сетюлюр сир. Пока то поддержка лирки и гуаха, багара он докуда только стихтера в ладе. Он утон, он уканада в ладе. Оскола дахпитам волейболным директором, дачу и физкультуру читалар валар это. Волейболын хасу вилявитым, кен никита аны, манна бу колледж культурадан юхиджеменнар волейболным директором, команда туруран, каханда оньява джоннору так, неделя киту сте соха-соха бун анна, манна бартыры джемен кюрах тэхнер эти бит. Он оттан сама, юэбе пичен бу ровны те иккитынча, ону сиын хылдар дике болуа, ол анна бу джекускай куорака чебе кюрах тэхи юпуттара, именно бу тугунан волейболным. Сахавай, но не обат просто хамантлер гол, но бастан турардах, потом, но же, он до уюри, бату был бы, потом.
он бублигин каяскак кое-что так самбраман настольный тени хинен директан арабин булрю нарай эмиске вагае аньячу хох тенир идебардылар он и мячик есть вообще тени стебе кети дамди тени стебе пин вообще битехик местел чу э болдым бахлат нахак бахнум он и бебер айсла хорук трорнум джахил айсахил гэнгал директан авун джатуор хитис петах тени ске туор хэмби хити яхтах пин демин он и там бухатру таата барамут диринге көрсүй болбутура нанямын үс места бу путанага беребин бәмир ракетка бар оны то билген да ана жерктен ажабын каяксытым чөчөлөрө үйдө сүйдүк иелер баалар эдер иелер хастахта иелер белер мустамбул же билген почти күн ая стакс кайып жерктен абыт экен терьер көлүр таланна жоңгут Холобра, или не халанем, бо выпускник тарту страны кепсера, а он тоже тосюс, а он сила, кослон, не битер бит, очат тартуме. И тут ничего он того слаха в ладе, а тут без ослона, тебе пита тут без лугар. А рай сайн, а если детен в WhatsApp интервьютерите, он на те гусал дантан солдер материону день худаешь, ей активно, и вай, я гнам баран сюда, семей еще вай, к спарете, о к сте королян, те ван республику днен хамсана тери, хайн день, джон, все тебе хемит, вихиге, и те тускулана день, Эльвира, ага, барете. Ол бастан билетелдетін сағана Соров, Альберт, Анна дені мен ұсалдан түн төріттәк. Сендік ұлыс ұлыс айттан онына бейді, бандық лидерскай осы қалтысты ола жоннар мүнінен хүддәу сүйдік сайын ұға құрдықтар беппет. Бастықы тоқпытор айстығын жаннан кейтім сүйбіте, қотыл ұстарттан тие, хүддәуін бұз бұсты ұппыт. Ол жүкіғын болағаны сүйдәу сүйіп, новогодне бал тәрі беппет, егі ұсқа залын арендаламыд онына кепсетен. Білігін дағаны хэмбей көсіға жабы, онытымен білігін бұда ревіна, кеғылат ұжы көхен тақсан қалбы поламын. Лигин оттон напрямую кутис папунгунам брансул дженерами бисебин. Он оттон ол нуку хен тахсатаны бастыкы спартакиада на тери хайнде спорт оттюнген. Осы хаммыт чурапчу уха бихи халы хайнде мин. Чурапчу отуту су бустарагар тие мин кесети бун нях пағата болу бут. Он оттон одноклассник табарн хам ахтана бун отуту су бустарга. Хюддеан поддержкаланнар, уолаттар, кыргыттар. Иди хюддеал бах, қас бу республика днен сюддеал бах улус болады. Қаяқсыт серігер оңдақ бұтте ол күріқтегі бітін, неніңінен жәбе қаяқсыттырымны сүйрі бағыты болып бұт. Түгеннен туғынан ағуын үстер бір ұлған әғарда үйті бұл, республика дүйінен көрелер олар болу. Оныттан мен әген нен бар бұн деқа. Ұмнылды бат, оныс класы ұмнылды батын ден болады. Ұмнылды батын ден болады. Аны білгенен тағы олар бақон, аны естенер болып бұты бекенде. Тенербин огуронан, тигербин сөбілемін хайдағары. Табастан, конечно, нәхәл өріқан әді, тигербір. Нәхәл бақты көтеребін, нәхәл бақты қайыуын, оттың тигенікенін сенше үйерінен, ұжы жоннор атылығаннар, сақас бұқытты. Аны үрін көміске ұжы көспетім, қолбыра үрін көміс біле ашқалар оңытторон, еті арағаны ұруларға, тоқтарға. Мен сумканын тигері сөбілемін осайынан ұлсыбытым. Білеген болан әді қаяқсықы тиемін, әмейді оғыруынан жүріктінің бағала ақтар нәл бақтар әбіт, олар мұстамыр білген жа қарысқалттан сағыла бұппыт, қарысқалты кәді жабыт, бары бәйбітігер пака дентікті әкделілер, үнді активіне позициялақ, ұғылар елері, әбелері, мен мұстамыр тұндық істен әкді жабыт, оттың үсі жәбілігін сайынғы таңасқа көйек бұйт, бұламыт кейін, оның толу дейін үйін. Альбина Сосина ден дәуше салаятшы бұл айлқа ұрыстырылды әбті. Кенеттен бейгені күтті постоянна білгі үлі дейретті дәуше қамсағын тірілді бітті. Журналистский десантияна тапыт, оны сылайы ұлаған ұтық сірдерінен керейе қайын дейін. Оны маңын екі қыл бұптығар болады деп білу әңір білу үрігінен ұсты бол бұта. Ол оның иттен сүйден үті әмейті мирдейінен, чырын шығысқайынан, оны білуінен бейтінен, ұстан үрді әлбі материал бауны қойын бұпыт. Оны самай сылбы сұрып бұттен бұл ұтық кәтір кәрігеттерге әдді бұт. Оның әлбәті қағатысқа түйірі біт, кейіне түйірі біт, бейі радио ұста бұт. Оны сұқағыттар бұла қағатқа фотоальбом тағарар әдебет. Он сыл ұста толығы салай әтші бұғытынан, тәрі әтші бұғытынан әдебетім. Ұстар үйдәу сылалақ, қолы бұра бұжық ұсқай көріттің тұрынан бар.
баранган, неделени бустан тогнен колумна люхмати яган, люхмати ямбаран люхме өрүстеренен үйетаксан самай рагати тенеген денерге кендигирген ден бастыргыр тиян, ол бастыргыр тиян менен сүйү үйетаксана мурдике, ол анын хаджамы түрде ол кең сидирете тынча татасы тынча 300 километр болар. Ол аны барта усту, нар барта усту да усту. Мен нар эти индигиркати дахнете бенде бу куама гладяхтар кодду көрүстен. Оны болдан сорок кинген ха чугалык чумпу да чумпу болар. Чуй да чуй. Кинар уста ди бу кидем болар. Он то рогу же болан калан тура тыл кус бал бота. Ылала кыты браган ден каян даны сүрүгө рок сиддерген рып күчтеп болан на турта браган марыта браган. Амма да кытым болан беги токат ие мекан кытем бран мастана ина пут. Манна сайгактрана сайгайт тулхан камастрана. Он нолуук токта каялар быстранан ынрык тыкрасывай дейтлер бандар мраморный градем бар барта мрамор муш но он сахире бу дуди бу дуди не тип идем тугунун победа кый победа каяты ден бар дите каяты атынан сунтар каятынан барты да каялар атларынан айныгын он ногол өрүстерге тиенге үлакка тиен баран ден тобайдар кан сагылыгын олон ногол урати самый кесити ите ден дотурор бу сылгы ситер гитөндүк шуй ок Он мен бит түгөнү кепсимди. Арай, ари эдине хөдөр кемер арай мен телефонур. Э мен бу хонуга барбын деди. Арай телефон. Кая ханда келди? Э ханда ханда баргыны дейбин. А мен хонуга барбын деди. Э ону хонуга кайы жаны олорган дуо. Ону хүнүнө ороготтуо дейбин. Туук суу хонуга муамага дейр. Ону мен өз хону же мен хачы себекле хонуну ханыбын. Хонуга барыр деп хүнүнө ороддур дей ана атагым дей. Хону же сентер дара дей бара ханты болду. Элин халана бу тараслыхи шаттай күнү жылы билгелери керен кырытык эми айылга жаңын туме кетен көрөчүгүн да эбитер олог рахынды. О, жогол чагара эсрахпын. Нар туме интер эту туме каятакпын нар кегем тейтебин. А так болганы ол ту чагара эс мехдес пеппин даны сразу погода дейт аны же учун пу болот үхөр. Сразу эс кеме атак кыт төбөтөр хамын эгит сенне бам ботаны эгит погода номерор эбитер улхан жон дай дармын да тарастыгы номерор дейби чумпурун бары дейби тон запись пен онны жоңура бут раз запись дейби онны жоңура рол ен ол он запись там он таш там роман нытер болдан ди он ровно ровно ман там битрен сан яка хатаны тана кирелдер тай жатта бидим ба запись там мартан нас марк кос барар кос барар Қаса олды оқытуы, түгі сенденігет? Беге үш олақ бұд, үйен олаттар. Оныттан олыған, екі олған ол кірген нәқтер. Бес сен нәқ бұд. Күрі ол бұд бұлла пака кіргені оқ. Айсен ден, оныттан әтәңгі жалдарды мүйірі бұд. Бәрі шағын әтеліктілер күлілілер. Оныттан әтәңгі ғырттыңыр ден бұд бұд бағаған алақ бұд. Асен Тарасов агатын туян катары деми дарене бит. Олаттар бу түген хүдө ашыттар, хүдө гурман, үшүдүк астылдар. Онуттан эрке астырын хантырыны диханылар болугунан баран хүдө сүй, хүдө министр астылдар. Астылдар билин жевер эски жикте дебин улханны кастабаппын. Эдер жүмүн син жөгөлөр минде аны билелер хин ашыт хүдө ашы курдук сананар этимсеп. Онтан Тарасов бишке келген таксам баранмын. Ажас байтырым бисбидин. Хүдө сүйдүк астыр билигин уолаттырым күлүдегелата уолаттырым астылдар кергенин билемилак болла көмүлөхөбүт оттон конечно хок болла тастыбын а так в основном хүдө сүй баскыгыня тагы эми чүй семейный ужиндар бутын сембир эрженер бут астылдар ордук тугу сөбүлен астачылары ордук сөбүлен оттон тарас буллан хүдө сүйдүк плов буарар плов арас көрүңүн отоусун кинени буллан хадарын тирени бакаяны туура тумалак болар тугоре эбер борстой даны этимени угулан буар бат туура хүдө сүй бай атым багай болар кини угар даны ото мен бул угу буарабын туус кудабын битте ото кинени буллан каян даны туура туханар туура кайыр а так сахалы астыр мен хүдө сүйдүк астыр саламатыгин кини курдук менин эстик астыр саламаты оона балык менин канна дегелик
Не волна, мин манныга тиякпын барам. Бир волна олар бу тоғашы пу бу трейди. Биоттан чолорго бар икен лебит, биреме бис суох, диабетигере бебит, эбис суох олар бу бедер астан брандар. Олин волна нак самы мин тоону. Расписание дин олар эти, уйдага расписание. Он то, он у нас недельный день бар, недельный. Он у нас недельный, битем бар, там манну ором баран холодильника ям бивен. Тух паре. Он на волна на биеги субботаре улга бары теоричолорнен мет манне заготовката на ора будже. Борщ белем не бит, эти голубцы белем не бит, фирес паршированный пельмени. Идник бар тем белем не баран тором бивет. Вот то, что мы делаем, это новое расписание, недельное расписание, турар балар. Он кимет, так как бы курор, он новое на холоврате, бегун голубцы дем балар. Вот голубцы, когда бывает, на мане чан, улера хурьем бьевин, бачем итам манда тухун кутам, бачем итам манте то кутам, бачем итам манте. Не на ханнук ого кельбита во волану курен туран кия, кели ахпати ядлу жи бухар боб пола. Не на мала кинде курен дахтритта жи гурен халанда, ага бухарка. Вот на волна на били субботаре, где то курить чолорам бара, вот за то в каком-то были ниги барызими уверены для королев был нади, мана маннега стыллары виттенде, хаян даганы волете тугуине эльбакана орам биевит, холобра уйе буха ахирас фатенде де ухнере биллер гегина орам биевит, а чауна была на балконга турар, бартега тахага сурук тах полар, мана расписание бу турар, онно ким даганы, он то онно кематакна бир куаганна, онно кенна матакна бары этикиллер геде бухар да бухар, этикиллер геде бухар да бухар, этим бидан кала, он то онно кбана расписание барна настатакна этин даган Хунук параруна, оголор да юренел дару ну обсене бен надоел балбаким биреста. Оголора наелас паттерда. Ох, наелас паттерло. Я то хунук багран сага кейтигер кей бейте, бүгө сага тан салканан баранигер. Ол кудо колобра биека бу бүгө лебе каллар бут мандара саллара. Эмия хунук биеге оголор буту гаттиен, онтон оголор буту оголор гаттиен. Итиндиги мия тара аптара аттарын, тара аптара спайнарын элбете нихен, сахалы элбете нихер бит. Итио олог сокуаны болар. Онын биеге оголор буту мия биека бейбетир уэрененнер эмия онлук суолы туту оқтыра. Онта киндер оголора киндере ютюптенер эмия онлук суолы туту оқтыра. Онын симия хунук багаран ияға хайдақ тугу ледир хамсир даңаны көрдерет даң оголор мия онлук батыгандарынык үлелер хамсаны елдер. Онаты самый кей юрэрэ ден бу сандал саас бетерген келлэ. Сүрдэг бейлгы кэхэн тымны болды, мен элбэхтым мэгулэндю, мен тымныны аларым куддук. Ону элбэхтым мэгтэлэр эттэлэр, бу хаан дагыны отыд сылан раттюр болай дивта. Тоғын үш сыллар дақы, тоғын екі хыллар дақы, он тоғы тұрол нерген келэ. Бейлгы тымны кудды, оны саас бұд наха кэтэхилэх болды. Оны сандал саас кэлбітнен бука бары, бу сақа сирэн лоқта оқтырын. Беге керен ардар бұд ититігістеңнеге ғаддалибен. Онны бұ саас күрдік бары шведдік үйірі көті ұлы тоя хыджын. Қаған бағаран бияқа сақа сірігер саас бұд күнді болар. Оның бұ саас үссі дағыны бияқа сандары тұрды. Яха Тарасовтарга кенел штабкатыр улхам мақтал болуын ұнытын. Жиғыт күні жылы ардаға бұлыда суық болуын. Өріч ал күнне ақ болуын ден тұрамын. Этенге болу. Мақтал болды. Күнді күрі әчер біт, маран біғеге бері біт, түміктенер барығытын сандал саз келбітінен ғырделі бін аныңыз беріге көрсек қадері.